dari jam berapo, Kak? Baru buka lah, Kak. Jam 5 inilah. Jam 5 bukanya? Iya. Tutup sampai? Ready-nya jam 11 ya? Jam 11, jam 11, jam 12. Campur ya, kayak kacang coklat? Iya. Hah? Oi. Tolong. Bismillahirrahmanirrahim. Wuh. Mantep, guys. Pengaruh hujan, habis hujan. Nah, ini. Ajak pangsit dak? Mantap.